Assalamu alaikum. 7-si ders 11-si bittен davam etебез. 11-si bittің azagı. ثم إن قوله عليه الصلاة والسلام ولله عتقاء من النار وذلك كل ليلة. Allah Teala'nın tün ayın Ramazan ayında cehennemden kurtarılganları bulatı. Yani bildeli kişilerde Allah Teala şu ayda her tün cehennem utundan kurtarıp dura. Kullu leyletin min leyali hada şehril kerim. Ramazan ayının her bir tününde ya'tiqu unasan min nari cehennem. Allah Teala nindidir kişilerde cehennem utundan kurtara vel muslim tetuqu nefsuhu en yahza bihazal fawzil azim. Asıl Müslümanın nefsi, көңілі mana şol büyük uңышқа ülgeşuğdu tileyti. Ve huve en tu'taqa raqabatuhu minan nar. Özünün yelkehin kutkarıga nindidir gazaptan, cehennem utunan. Ecezan Allahu minha. Allah Teala bizi bundan kutkarhın teyvet. Fi ba'dil ahyani yu'lanu fi ba'dil amakin an musabaqat ve cevaiz. Artaban şeyh şunday sağıştırу kitire. Kay vakit nindidir orunlarda tege ya bu tege musabaqalar nindidir yarışlar, yarışlarda bulaklar bulabittin debit. Turahında iğlan berile. Ve yuc'alu li kulli yevmin caize. Hem her gün üsün nindidir tege bulak berile. İmme 1000 riyalin ev ekseru ev aqal. Mesela 1000 riyal. Aytayık 1000 dolar tip. Aytak da bula. Bizning üstün anlaşılığın üstün evet. Belki kuverak ya azrak. Ve teran nase yuqbiluna aleyha bi tekalubin şedid. Hem kişiler oşu bulakta alır üstün yugurklay başlay. Islapta mesela bir musabaka yarış bu havitinde evet kişiler işitip kalha tege şunday zor bulaklar berile. Elbette küp kişiler bu bulakta alırga tırışa. Nimeşlaylar? Ve iqbalin mutazayid. Ular şunday iqbal menen tırışıp şu tege yarışlarga әзірліктерін başlaylar. Kul vahidin yuqaddimu ve yebzul ve yucid nefsehu li yahsul ala 1000 riyal. Her kişi de tırışa әзірләнә, үзін арыта vitinde evet. Mana şu bulakta alırga. Ve liyekuna minel faizin. Yengüsler arasından bulurga tırışatı. Lakin indama yetaallaku l'emru bil fawzi fil ahire ve bi ecrin yevmel qiyame taqillur ragbetu ve tad'uful himmetu ve taksuru iradetun nas. Lakin nindidir kıyamet günde yengü, nindidir bulak alıv turağında hüd sıkha kişiler nimeşlay? Tilekleri kemi, himmetleri yuqqasıga. Himmet nime ol kardeşler? Mana himmet ol Rusça onu целеустремленность деп tercüme ettiler evet. Bu hüzü belki Başkurt tiline kiritip verhek bik yaxşı bulur yine. Himmet ol mana himmetinizi beyik tutuguz deyler Araplar. Aşkınız, tilegiz kemimehin köslü tilekte buluguz. Himmet degen hüz kardeşler mesela eğer ilim aluu menan sagıştırır bulhak evet. Mana kişilerдің ilim aluga himmeti türlüse bula. Kimdir o hattım tilemey evet. Hatta işitkeyle gelmey. Kimdir tiley lakin yalqavlana. Kimdir şul tikilim tiley ilim alırga. Kaydalar sitildерге сығып кете evet. Өйін хатып хатта тіге машиналарын хатып мына şu хатым көслü tilek менен yaşay. Demek бұл кешінің himmeti көслü deyler evet. Mına bundan ikinci misal eğer tey kıyamet gününde berile turgan bir bulak turganda hüz sıkha kişilerin himmeti az tilekleri köshüz qasqa birinde de tege ıntılı kurhatmaylar. وإلا فإن اللائق بالمسلم عندما يسمع قول النبي صلى الله عليه وسلم لله عتقاء من النار أن يتشوف لذلك ويحرص على أن يكون من هؤلاء. Lakin Müslim, asıl Müslüman kişi
Пәйғамбәрбеҙҙең саллаллаху алейхи вассалам һүҙен ишетһә, Алла Тәала һеҙҙе йәһәннәм утынан ҡотҡарасаҡ дигән ошондай вәғәҙәне ишетһә, мына ошо хәдистә әйтелгән бит инде, Рамаҙан айында һәр төн кешеләр ҡотоласаҡ йәһәннәм утынан. Ул ана шундай кешеләр араһынан булырға тырышһын ти. Беҙ тырышырға тейешбеҙ. Әгәр беҙ Аллаһ Тәала алдында шуғаттым гонаһлы кешеләр икән, беҙҙең теге яуыз эштәребеҙ күп, һәм беҙ ошо эштәребеҙ менән тик йәһәннәм утына лайыҡ булғанбыҙ икән. Алла һаҡлаһын бит. Ләкин беҙ өмөт итергә тейешбеҙ. Рамаҙан айында ошо ҡурҡыныс хәлдән ҡотолоп ҡалырға. Был Рамаҙан айы шул теге йәһәннәм утынан ҡотолһағыҙ, киләһе йыл әйләнәһендә тырышһағыҙ, Рамаҙан айынан һуң иманығыҙ артып китһә, намаҙығыҙҙа нығынһағыҙ, бит. Башҡа нәфил эштәрҙе эшләй башлаһағыҙ, тимәк һеҙ ниндәйҙер бик түбән дәрәжәнән күтәрелә алаһығыҙ, хатта әүлиәләр һанына кереп китә алаһығыҙ. أن يعتق رقبته من النار لذلك يحرص على أن يكون من هؤلاء ويجد ويجتهد ويسأل الله. Кеше тырышырға тейешти. Ана шундай изге кешеләр араһынан булырға, үҙенең елкәһен, يعتق رقبته من النار, үҙенең елкәһен йәһәннәм утынан ҡотҡарырға, Аллаһ Тәаләгә ынтылып, Аллаһ Тәаләгә ҡарай йүгерергә. Тибет. ليحظى بهذا الموعود الكريم. Ошо бөйөк вәғәҙәне алыр өсөн. Әйткән бит инде Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям, Алла Тәалә һәр төн ниндәйҙер кешеләрҙе йәһәннәм утынан ҡотҡарып торасаҡ. Был хәдистә бик ҡыҙыҡ. Ҡәрҙәштәр, мына элекке донъяла бит инде боронғо замандарда ҡолдар булған, бит. Ана шул ҡолдарҙы кешеләр ҡотҡарған. Хужалары, мәҫәлән, сауап алам тип, теге йә был ҡолона биргән бит инде азатлык, иреклеккә сығарған, бит. Ана шул ғәрәп телендә итҡ тип атала. Яғни ҡолды ҡотҡарыу. Һәм шул уҡ һүҙ ҡулланылған был хәдистә, ләкин теге ҡолға иреклек биреү мәғәнәһендә түгел, кешене йәһәннәм утынан ҡотҡарыу мәғәнәһендә. Алла Тәалә мына шулай уҡ ниндәйҙер кешеләрҙе ҡотҡара йәһәннәмдән. Быны беҙ ошо вәғәҙәгә лайыҡ булырға тырышырға тейешбеҙ, ти. وَلِيَنَالَ هَذَا الْأَجْرَ الْعَظِيمَ. Ошо бөйөк әжерҙе, ошо бөйөк сауапты алыр өсөн. وقد جاء في حديث آخر أن النبي صلى الله عليه وسلم وصف هذا الشهر. Икенсе бер хәдистә әйтелә, Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям был айҙы нимә айы тип атаған? بأنه شهر الصبر. Был сабырлык айы дигән. Ни өсөн? Сөнки бана хәдис хәҙер уҡыйбыҙ. Шул хәдистә әйтелгән Рамаҙан айының бер сифаты тураһында. صيام شهر الصبر وثلاثة أيام من كل شهر صيام الدهر. Әгәр ти сабырлык айында кеше ураҙа тотһа, һәм һәр бер айҙан 3 көн тотһа, мана шул ураҙа ғүмер буйы ураҙа тотоуға тиң тейелгән, бит. Мына ихтибар итегеҙ. Рамаҙан айы, бында айырым әйтелә бит инде. Рамаҙан айы ул сабырлык айының ураҙаһы тейелә, бит. Сабырлык айының ураҙаһында кеше ураҙа тотһа, яғни Рамаҙанда, һәм һәр бер айҙан 3 көн тотһа, мына шундай график, ошондай ураҙа кешенең ғүмер буйы ураҙа тотоуына тиң тейелгән. فَوَصَفَهُ بِأَنَّهُ شَهْرُ الصَّبْرِ. Күреүегеҙсә, бында Пәйғәмбәрбеҙ саллаллаху алейхи ва саллям Рамаҙан айын сабырлык айы тип атаған. وَمَعْنَى ذَلِكَ أَنَّ لِلْمُسْلِمِ فُرْصَةً عَظِيمَةً فِي هَذَا الشَّهْرِ الْكَرِيمِ أَنْ يُرَوِّدَ نَفْسَهُ. Тимәк, мәғәнә ниндәй? Мосолман өсөн ошо айҙа ҙур форсат бирелгән. Үҙенең нәфсен өйрәтеп алырға, вә юауидәһә аля сабр, һәм
нәфсен сабырлыкка өйрәтергә. Бианваиха куллиха, бөтен төрләр менән. Сабырлыкның нинди төрләре бар? Бөтәһендә ошо айда без нәфсебезгә өйрәтә алабыз. Ас-сабру аля таатилла. Алла Таалага итәгать итүдә сабыр, ас-сабру ан маъсиятилла, гунахтардан тотылып калу, сабырлыгы, вас-сабр аля акдарилла. Һәм шулай ук Алла Таала язгандарга түзү, сабырлыгы. Фәһуа маусимун лил сабр. Шулай итеп, был ай сабырлык мәүсиме, сабырлык айы.